Оберанє паприґи того року почало концом авґуста, познєйше як звичайно. Як гваря продукователє и откупйоваче, квалитет и урожай паприґи добри, а поглєдованє вельке. Да вежнєме остатнї пейц роки назад, нам тот рок баш добри. Квалитет, ево, ту дзе ше находзиме, добри, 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 добре родзело. Вельо ше уложело же би ше постигло тот квалитет и тото од самого семена до пресади, пресадзованя, прехрани. На краю рескирали зме и мрежи, прето то слунко, вельо уложене. Добре и родзело, думам же ше виплацало. Продукователє паприґу предаваю на даскелїх откупних местох у валалє, а того року єст обачлїво вецей накупцох як прешлих рокох. Цена паприґи першей класи од 80 по 85 динари, а другу класу мож предац за 33 лєбо 34 динари. Тото по чим паприґаре буду паметац тоту сезону, то и части крадзи на польох. Organizovane grupe dolaze. Приходза орґанизовани ґрупи, ламу паприґу. Уходза до польох на камионох и автох, обераю, алє и охабяю вельо поламани стебелка. Так же у валалє орґанизоване и чуванє, а уключела ше и полиция. Секретар месней заєднїци, я, спред Здруженя паприґарох и єден продукователь були при началнїкови полициї у Кули. Гоч людзе чуваю, треба же би приявели крадзу, же би полиция могла реаґовац. Єден авто влапени и заплєнєни и вон ше находзи у Оджаку, понеже кулска и оджацка полиция сотрудзую у лапаню виновнїкох. Понеже оберанє почало познєйше як звичайно, а проблем же плоди помали дозреваю, предвидзує ше же оберачка будзе тирвац по перши мраз.